Kiri nteto ingi nandi, aciari baria aana bao baciari na murimo jwa sukari na chomba, diabetes 1, nibakuromba thirikari gucwaa ntaira ya kubateethia gutungatira aana baba, bakiuga kuri na ngarama inene kiri kubatungatira. Bariuga ngarama ya kurigita thina iji ni nene mono na nibakuremerwa bakiromba gutethwa kumenyera aana baba kiugima. Muthuri Muriuki nacio tariria. Kwina gitumi gikinene thirikari kwithwa igitetheria mono aana baria baciari bena murimo wa cukari, nontu bwa mithangiko iria aciari babe na aana baba bakwithwa bagikurukira kimanthi jegie mirire kinya ndawa. Sana sana wanahitaji chakula, dakika, after 10 minutes hivi anataka kitu ya kukula. Sisi wengine hatuna hiyo chakula. So, tunahitaji chakula mingi, at least tusaidiwe upande wa chakula pia. Alafu hawa watoto wako na hii shida ya diabetic, wafaa wasaidiwe, wasapotiwe vizuri. Dogo moja ndo afadhali. Na hii mambo imetupita sisi kwa nguvu yetu. Ni mtoto ambaye anafaa kusaidiwa kimasomo, anafaa kusaidiwa kwa hospitali. Hospitali sasa tukikuja, hawapati matibabu vile tunataka. Mara mtoto atakaa siku mbili, tatu bila kudungwa. Na kudungwa hapa saa hivi, tangu tumepata hii shindano, wanadungwa asubuhi, wanadungwa saa 6, wanadungwa jioni. Wakati huo walikuwa hatupati hata hiyo. Na pia si kudunga peke yake, hata chakula watoto wanahitaji. Huyo kijana ananisumbua sana. Mara mingi tuko na shida upande wa dawa, upande wa strip. Strip yenyewe inatumika kwa wiki moja na wiki mbili. Insulin, zingine ni 2000, zingine ni 1800. Dawa yake. Na wanatumia kwa siku mara nne. Kwa siku wanatumia mara nne, wengine mara tatu, na hiyo dawa wanamaliza kwa wiki moja. Na ni 1800. Wazazi wengine hawawezi, wazazi wengi kwanza hawawezi. Na nani mukana niki muciari wonthe gutigira kwikia mwana we cibitari nikenda ategerwa kagita karia aronekana ena monanire kaija murimo jwa sukari. Ugonjwa wa type 1 diabetes, na hii ni diabetes ambayo inashika watoto wadogo, hatujafanya sana research kuona haswa uzito wake kama vile tumefanya type 2 diabetes. Na hata nikisema 5100, I believe that is just a drop in the ocean. We have so many other children out there ambao tujaweza kuwafikia. And that is why tunajaribu kabisa kufanya uhamasisho, kuambia community yetu kwamba ukiona mtoto ambaye anakunywa maji sana, anaenda haja ndogo kila wakati, tafadhali mpeleke hospitalini, apimwe tuone kama ako na ugonjwa wa kisukari. Na akishapimwa ijulikane kwamba ako na ugonjwa wa kisukari, ataweza kuanzishiwa matibabu, na hiyo matibabu tunaita insulin, ambayo itamwezesha kuishi vizuri kama watoto wengine. Na si matibabu peke yake, pia kuna matibabu aina ya chakula, si kudunga tu sindano, kuna chakula, kufanya mazoezi, na haya yote tunapata katika, haya mafunzo yote tunapata katika hospitali. Kuna uwezo, sisi pia tunaweza kuchangia na kuelezea serikali kuwa hii jangwa ni kubwa, na sisi kama wafadhili hatuwezi peke yetu. Serikali pia iko na jukumu na pia iko na uwezo wa, inaweza kutusaidia. Saa hizi kuna process yenye inaelekea au inaendelea yenye wazazi wanaweza kuparticipate au wanaweza kujishiriki na kuweza kuhakikisha kuwa serikali pia inatenga hela yenye inaweza kusaidia hawa, Muthuri Muriuki, Weru Juma, Mutindo jwa Kangangi.